Til máls tekur háttvirtur þingmaður Mörður Árnason, 11. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis norður. Forseti, heill þingflokkur og nokkrir háttvirtir einstakir þingmenn að auki hafa í þessari umræðu og hinni fyrri þetta mál efast formsþætti þess. Fullyrt að lögin landsdóm væru nánast úrelt og haft miklar áhyggjur á mannréttindum þeirra sem kynnu að standa í sporum sakborninga fyrir dóminum. Enn fremur átalið þingmannanefndina fyrir vinnubrögð í málunum sem hér eru til umræðu. Tvennum þetta áður en kemur að megin þetta málsins. Annars vegar þetta að mér finnst nokkurn veginn nýkomnum til þings afar undarlegt að hlusta á þessa umræðu núna í september 2010. Verkinu var hrundið af stað í desember í fyrra á sama löggjafarþingi og nú stendur enn. Og þegar maður les þrjár umræður frumvarpið þingmannanefndina sést að það kom ekki fram í einni einustu ræðu efasemdir þetta efni. Þar tala til dæmis ekki Birgir Ármannsson háttvirtur þingmaður, Ólöf Nordal háttvirtur þingmaður, Unnur Brá Konráðsdóttir háttvirtur þingmaður, Ragnheiður Ríkharðsdóttir háttvirtur þingmaður eða Bjarni Benediktsson háttvirtur þingmaður, þannig að ekki séu nefndir aðrir neitt af þessu tagi. Hins vegar þetta að ég tel eftir talsverða vinnu einmitt í þessum formsþætti enga ástæðu til efasemda þetta mál. Ég hef hlustað á töluverða sveitir lögfræðinga tala þetta meðal annars í þingflokki samfylkingarinnar og síðan í allsherjarnefnd hér á dögunum og sé engin þau sannfærandi rök sem til hafa verið talin í ritum fræðimanna eða dæmum frá öðrum ríkjum því hér eru engin fordæmi eins og við vitum sem hægt sé að miða við sem ættu hér við. Í þriðalagi forseti þá las ég nákvæmlega aftur þá þingsályktunartillögu sem oft hefur verið vitnað til síðustu daga. Þá sem núverandi hæstvirtur forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir flutti á fjórum þingum frá 2001-2005 síðast ásamt mér meðan annarra. Og í þessari í greinargerð þeirra þingsályktunartillögu er ekki að finna neinar efasemdir þau efni sem okkur varða. En hins vegar fitjaði upp á ýmsum breytingum sem ég tilbúin að kynna og ræða hér síðar ef óskað er eftir. Þar er margt merkilegt en það á ekki við okkar stöðu. Að auki má svo nefna svar forseta Alþingis við fyrirspurn Arndísar Soffíu Sigurðardóttur frá 21. desember 2010 þar sem eru reifuð viðþór forsetans til landsdóms og ráðherra ábyrðar og ekki minnst þar á nein þau álita efni sem hér gætu ógna þessu ferli. Það má svo segja forseti að það er auðvitað ýmislegt sem þarf að skoða í þessum efnum í kringum landsdóminu. Það er til dæmis furðulega staða sem við erum hér í að gangi þetta mál til enda sem ég hygg nú að það geri að þá greiða hér atkvæði í máli sem snýst störf fjögurra ráðherra í ríkisstjórninni 2007-2009. Að þeim málefni þeirra greiða atkvæði sjö aðrir ráðherrar úr þeirri sömu ríkisstjórn. Það er undir þeim sjö, kynna vera undir þeim sjö ráðherrum komið hvernig málið fer ef eitthvað er til í spám hér í hliðarsölum og í fjölmiðlum stöðu málsins. Þetta eru ráðherrar og síðara ráðuneyti Geirs H. Haarde, núverandi þingmenn og ráðherrar hátt og hæstvirtir Einar K. Guðfinnsson, Guðlaugur Þór Þórðarson, Jóhanna Sigurðardóttir, Kristján L. Möller, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, Þórunn Sveinbjarnardóttir og Össur Skarphéðinsson. Það er auðvitað sérkennilegt að þessir ráðherrar skuli taka þátt í ákvörðunum það hvort þá að hafa mál á hendur hinum fjórum. Og það verður auðvitað líka að gera þá kröfu að einmitt þessir ráðherrar, fyrirverandi og núverandi, skýri mjög vel út fyrir þingju og þjóð hér í umræðinu á hvaða forsendum þeir taka afstöðu í þessu máli fyrirverandi samráðherra sína og tvo verkstjóra. Forseti, ég hef kappkostað sjálfur að vinna að minni afstöði þessu máli eins vandlega og heiðarlega og mér rönt. Ég lít svo á að hér verði hver alþingismaður að hugsa óvenju fast tvennt það sem markar farveg störfum allra þeirra. Í fyrsta lagi drengskaparheit mitt að stjórnarskránni, í öðru lagi sá áskilnaður sömu stjórnarskrár að leiða ljós í störfum mínum fyrir þjóðana sem fyrst og fremst sannfæring mín. Og þetta mál, flókið sem það kann að virðast, er raun og verið einfalt.
Stjórnarskráin skipar mér að athuga hvort þau sakarefni sem hér eru talin séu nægileg og líkleg til sakfellingar þeim ráðherrum fjórum sem umræðir. Að því komast ekki önnur sjónarmið. Fyrst nokkur orðum afmörkun þessara fjögurra, að hverju fjórir hafa menn spurt, að hverju ekki allir 12, eða minnst ofstu líka þessir ráðherra og hinn ráðherran og svaraði að minni hálfur einfaldið að það að það voru þessir fjórir sem báru ábyrgð á efnahagsmálum og hagstjórn í ríkisstjórninni 2079. Aðrir kunna að hafa komið þar við sögu, en ég treysti þeim tveimur nefndum sem til þessa máls hafa verið kostnar á þinginu að hafa farið í gegnum þau mál. Þeir þóttu ekki koma þar til álita og ég því sammála svo langt sem nefnitt nær. Á hinbóginn harma ég það með ýmsum hér í salnum og öðrum þingmannum að hverjar sem sakir þessara fjögurra stjórnmálamanna kunna að vera þá nær alþingi og hugsanlegu landsdómur ekki til þeirra sem bera enn meiri ábyrgð og hafa jafnvel enn meira erindi í landsdóm að verja sig. Þetta er auðvitað forustumenn ríkisstjórnarna sem hér sátu frá árunum 2003 til 2007, þeir sem fá þá einkunni skýrslu rannsóknarnefndar alþingis að á þeirra vakt í síðasta lagi árið 2006 hefði verið hægt að koma í veg fyrir fall bankanna haustið 2009. Þessir menn og þessir flokkar brögðust þjóðsynni með skaðlegum aðgerðum og skaðlegu aðgerðaleysi, ekki síst með því að skipta ríkisbönkunum milli vina sinna og vanrækja vegna kreddukenninga að hafa með þeim eftirlit af hálfu almannavaldsins og gerðu svo illt verra með hagstjórn sem ýmist einkenndist af villtri frjálshyggju eða rakalausum populisma, samanber íbúðalánin sem áttu verulegan þátt í fasteignaverðsbólunni sem síðan var einn af þáttunum í hruninu. Þetta fólk er undanþegið hugsanlegri ákæru vegna fyrningarfrests landsdómslaganna. Sumum finnst, og það er alveg skiljanlegt, að þar með eigi að láta aðra í friði. Það lýsir vissulega ákveðinu hjartahlýju og sanngirni en stendur þvert á réttarfarsvenjur í nútímasamfélagi. Við alþingismenn höfum ekkert val í því efni, það eru þessir fjórir, plus eða mínus, það eru þeir sem standa innafli framan okkur, það er sakarefnin á þendur þeim sem hér eru til rannsóknar. Það alvarlega í þessu sambandi er það, kannski, að ef við bregðumst við þetta verk, vegna hjartahlýju, vegna sanngirni sjónarmiða, vegna einhvers sem ræðum að hér áðan kallaði þjóðarhagsmunni, og ég kem ekki alveg fyrir í því verkferli sem framöndan er, þó taka megi til þeirra tillit þegar búið er að fara í gegnum þetta. Ef við bregðumst við þetta verk, þá höfum við líka fríkennt þá sem áður komu. Sýkna nú, á einhvers konar mér finnst forsendum, frá þeim sem stjórnarskráin hefur falið málshöfðun gegn brotlegum ráðherrum, slík sýkna er leið sýkna yfir þeim fyrri foringjum sem hér bera vissulega mesta sök. En auðvitað þarf að fara gætilega. Að lokum er spurt sakarefnin og líkindi á sakfellingu og við þurfum að vera sannferðum að þau líkindi séu að minnsta kosti jöfn og sýkna, að minnsta kosti 50% líkur, segja þeir sem tilþekkja, en 50% líkurnar næja, segja saksóknarar og fræðimenn í refsirétti. Þau sakarefni sem umræðir felast í alvarlegri vanrækslu gagnvart váboðum árin 2007-2008 og felast í því að hafa ekki brugðist við innan ríkisstjórnarinnar á hennum svonefndu ráðherrafundum þegar ráðherrana átti að renna í grun hver háski váði yfir. Þetta er niðurstaða 7 af 9 fulltrúum í þingmannanefndinni og í þessu styðjast fulltrúarnir 7 rækilega við rannsóknarskýrsluna. Menn gera mikið úr ágreiningi og klofningi og mismun skýrslu og ákæru, fyrir því talið er vissulega fjöður, en meginatriðin eru þó alveg ljós í þessu gagnvart ábyrgðarmönnum, ríkisstjórnarnum og efnahagsmálum, gagnvart þeim sem hér liggja undir. Sjálfur hef ég forseti ekki komist að endanlegri niðurstöðum þetta gagnvart öllum fjórum ráðherrunum. Og ég ætla að nota allan þann tíma sem ég gefst til þess að móta endanlega afstöðu mína. Á þessu stigi get ég þó sagt að mér þykja öll vatn falla til þess fjörðar að í síðara ráðuneyti Geirs H. Haarde hafi verið sýnt stórkostlegt gáleysi og alvarleg vanrækt í efnahagsmálum í skilningi laga.
Það má vera rétt hjá rannsóknarnefndinni að ekki hafi verið hægt að koma í veg fyrir fall bankana eftir árslok 2006, en þá er að minna á þau orð skýrsluhöfundana í rannsóknarnefndinni að sú ríkisstjórn sem tók við, hún greip heldur ekki til þeirra ráða sem hugsanlega hefðu getað dregið úr afleiðingunum af fallinu, afleiðingunum sem við sjáum allt í kringum okkur og þarf ekki að rekja hér. Ég er með öðrum orðum komin að þeirri niðurstöðu að forsætisráðherrann fyrrverandi og eftir atvikum aðrir ráðherrar annaðhvort gátu vitað eða máttu vita og að minnstakosti áttu að vita hvað var á seyði í bönkunum og hversu fátæklegur viðbúnaðurinn var af hálfu stjórnsýslunnar og þeirra stjórnmálamanna sem réðu ferðinni. Þetta sýna öll málsgögn. Forsætisráðherrann er skipstjórinn á þjóðarskútunni, hann er, eftir atvikum ásamt áhöfninni, ábyrgur fyrir siglingunni. Menn láta hér sumir eins og ráðherrarnir í ríkisstjórninni 2007-2009 séu fórnarlömb. Þeir hafi ekkert geta áttað sig á náttúruhamförunum sem yfir riðu frá útlöndum. Vondu kallarnir í bönkunum hafi platað á og svo bæta sumir félagar mínir við því að hinn plataði sjálfstæðisflokkur hafi svo vikið úr vegi til að plata samfylkinguna. Ég legg til að þeir sem halda þessu fram úr mínum flokki og öðrum fari vandlega yfir atburðarásin árið 2008 sem er lýst hjá þingmannanefndinni blaðsíðu 105 áfram, þetta er ekki nema 10-15 síður, í umfjöllun hennar sjötta bindi rannsóknarnefndar skýrslunnar. Ég skal fara yfir þennan feril í annarri ræðu ef áhugi er á og tími vinst til. Og ég hvet þessa hinna sömu sérstaklega til þess að skoða sögu æsefreikningana og viðbráða hvers og eins ráðherrana við þeim, bæði dótturfélagsmálsins í Bretlandi og ekki síður upphafs útlána í Hollandi á starfstíma ríkisstjórnarinnar 2079. Ég hvet þá til að íhuga það líka hvers konar andvaraleysi, gáleysi, vanrækt það er sem felst í því að þáverandi utanríkisráðherra, oddviti samfylkingarinnar í stjórnarsamstarfinu og talsmaður samfylkingarinnar í efnahagsmálum, sagði úr þessum ræðustóli hinn annan september 2008, mánuði fyrir hrun, í umræðu skýrslu forsætisráðherra efnahagsmál, að eitt af ráðanum til þess að leysa lausafjárvanda bankana, sem ríkisstjórnin taldi þá eitt helsta úrlausnarefni í hagstjórninni, væri það að bankarnir ættu að stofna fleiri æsefreikninga í útlandum. Með leiði forsætt að þeir geta haldið áfram að afla sér innlána á erlendum mörkuðum. Hvernig fellur þetta að alvarlegum athugasemdum sem löngu höfðu borist þessa starfsemi frá Amsterdam og Lundunum, frá Norrænu Seðlabankunum? Af þeim vissu vel hagstjórnar ráðherra ríkisstjórnarinnar. Það kemur ljós í rannsóknarskýrslunni. Það vissu menn hins vegar ekki hér á þinginu, forseti, af því að Guðmundur Steingrímsson ágætur þingmaður ætlaði að koma ábyrgðina hér á Alþingi og einkum á stjórnarandstöðuna sem hér var þá. Sem ekkert myndi glæða mig meira ef það tækist nú að þeir Árni Þór Sigurðsson háttvirtur þingmaður, Björn Valur Gíslason háttvirtur þingmaður og fleiri hér, þá var hægt að segja að þetta væri þeim að kenna. Þetta eru ekki aðrir, þetta eru þið að þið spurðuð ekki. Eins og Guðmundur Steingrímsson háttvirtur þingmaður telur og inklúderar þá sinn eigin framsóknarflokk í þeirri sekt. Það er líklega margt til í því, eins og ég hef áður sagt, að ekki hafi verið hægt að bjarga bönkunum eftir 2006. En var kannski hægt að bjarga öðrum? Var hægt að hindra tjón fyrirtækja og almennings sem grunnlaust og án allrar aðvörunar af hálfu stjórnvalda héldu áfram að fjárfesta, taka lán, fjárfesta í tækjum og bílum og húsum allt árið 2008 fram að mánaðamótum september-október héldu áfram með þeirri góðæris trú sem ríkisstjórnin hélt lengt og ljóst á lífi erlendis og innlendis, meðal annars með hástemdum en algjörlega innihaldslausum yfirlýsingum traust bankakerfi á Íslandi. Hvaða skjól er þessu fólki og þessum fyrirtækjum nú í þeirri afneitunar möndru að við í ríkisstjórninni seinustu gátum ekkert gert eftir 2006? Ekkert skjól, en það bregst það við með reiði, sannlega réttlátri reiði, og þó því miður miklu heldur með fálæti, jafnvel uppgjöf gagnvart þessu samfélagi sem ekkert vit virðist vera í, þessu samfélagi þar sem enginn virðist bera ábyrgð á nokkrum sköpuðum hlut.